Республика хӗле кӗме хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен канашлура ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр валли хыснаран 6 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен икӗ хут пысӑкрах. Танлаштарма, 2012 ҫулта пирӗн хуласемпе районсене йӗркеллӗ хӗл каҫмашкӑн 3 миллиард та 600 пин уйӑрнӑ пулнӑ. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫунтармалли-сӗрмелли тата энергетика комплексӗ хальлӗхе хутса ӑшӑтмалли тапхӑра 85% хатӗр. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те лару-тӑру ҫавнашкалах. Ӗҫмелли шыв пӑрӑхӗсен 92 процентне хатӗрлесе ҫитернӗ. Тутӑхса ҫӗрӗшнӗ ӑшӑ пӑрӑхӗсен 79 процентне улӑштарма май килнӗ. Унсӑр пуҫне хутса ӑшӑтмашкӑн 101% чухлӗ мазут саппасне янтӑланӑ, ҫӗр кӑмрӑкне вара 82%. Хӗле кӗмешкӗн 90% таранах хатӗррисен йышӗнче Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Етӗрне районӗсем, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш хулисем. Хула спутник тӗлӗшпе ҫапах та ыйтусем те пулчӗҫ. Унта тӑррисене улӑштармалли ҫурт-йӗр йышланса кайнӑ. Ҫакӑн пирки Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем пӑшӑрханса пӗлтернӗ. Кӗрхи йӗпе-сапа пуҫланиччен ҫитменлӗхсене пӗтерсе лару-тӑрӑва йӗркелемешкӗн республика Пуҫлӑхӗ хытарсах каларӗ. Паянхи планеркӑра ҫавӑн пекех халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ патшалӑх программисем еплерех пурнӑҫланса пынипе те паллашрӗҫ. Лару-тӑру ытлашши хӑрамаллиех мар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ӗҫсӗррисен шутне 13% ҫурӑ чакарма май килнӗ. Халӗ пирӗн ун йышшисем 4772 ҫын, терӗ халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Сергей Дмитриев. Халӑх умӗнчи ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе ӗҫсӗррисене ҫӗнӗ специальноҫ алла илме пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫав программӑпа килӗшӳллӗн 2460 ҫын вӗренсе тухнӑ. Ку енӗпе малашне те тӑрӑшарах ӗҫлесшӗн. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.